Beli, Beli Bagus Sang Sucita. Malih pidan pacang ngawitin saha wéntenang malih pacentokané punika beli sareng mbok titiangé punika, Beli. Oké. Klejanma aleka widya. Yén inargamayang titiang raris pacentokané punika tan péndah sakadi anaké ngadu ayam, tan péndah sakadi anaké maklejan punika. Titiang pacang mangepang. Ritatkala raris ayam titiangé puniki durus, nah irika pacang titiang nénten mabuat saha ngepang pisan ayam titiangé. Dia sendu ayam titiang burung. Yadiastun kasengguh ayam titiangé burung, sampun sering molihang irika ring kalangan, nanging titiang madué manah sumanangsaya pacang mabuat ring ayam titiangé punika, Beli. Awirahipé yoni rusa. Ritatkala titiang nénten mabuat ring ayam titiangé, duaning wénten cihna mawit saking ipian titiangé sané kalintang kaon tan kadi-kadi. Ambe angin jamakan tiangé icén. Boya ké nénten sios cihnannyané punika wantah nadaksara titiang punika tidur, saha ngipi. Ipian titiangé sané jelék punika wantah ipun iwit taru cempaka sané mentik ring tengah pekarangan titiangé. Nénten wénten angin puting beliung, nénten wénten angin tornado, jeg cipak raris asigar, nah punika minabang jaga kaon ayam titiangé, Beli.